Stare? Що? Підписує то? Добро. По 110 преш? По 110 преш? Треба. Сега нас там доля вака имаш. Два пъти. Що? Около глъща, да се изолира. Не, мислам- Сега да го откинем или какво? Не бе, добре. Стиля. Окей. Темно ще кажа малко. Ама ќе видим после това. Добре. Не прима.
2 по 45, по време 15 минути, аутота бележени, 16 чисто бележени. Роман, Бурак, прва топка црвени. Идеме. Ај, момче. Добре. Не се простирам. Добре. Вие много одна напад. Бране, управо е. Бране. Не бркай. Да. Ако... Браво. Добре. Сам. Боя. Дигни го. Браво име. Лежа. Дай. Лежа. Браво. Ева. Добро. Твоя. Помогни му. Даде на втора. Вези. Браво. Додай. Браво. Оди. На голман. На голман. Леđa. Играй. Права, Буки отвори му линија. Сам си, примја. Буки игра. Том. Напори центар. Браво. Чисто. Оди за ниски право. Нема троја. Идемо директно. Браво. Втора. Браво. Dobro, ajde. Ostaja, plaćam ja. Sam si, smiri se. Sam si. Drugari, sredina, ponisne, ne tamo toliko visoko. Ajde, Danijel. Bravo, bravo. Levo. Отпорва и чистия. Отпорва. Браво, браво, браво. Добре, не. Я. Абе, Ничо. Пати център, Запни ми бате. Айде, бе. Браво!
Bravo, care! Neđe Vasej! Golman! Vrate na golman! Sjete obrane! Sredina! Petog obrane! Абе, Чимон, ставите го на му! Абе, дупка имаме, брат, на контра! Играйте в линия, 16 пъти и пъти. Стой, тук, стой! Кой ви сте, бе? Стой тук, стой! Ничо! Kakva odbrana. Ajde.
Вземи odmah! Bravo, nisi još. Poslije tebe. Mace, Bera! Ne. Mace! Heda! Ajde, davaj odmah! Stigaj, ajde, bravo! Otvori mu Nikola linija. Mace! Pavase! Igra, Pavase! Buki igra! Evo ti go, Tomi! Ajde! Stop! Ajde, ne vikajte, dobro, ajde. Ovo je centar! Nema offside! Postavi centar. Idi! Vidite go! Bravo! Pičo! Ovdje, bro! Sjele! Možeš ti kukat, daj na mene krizi. Nemoj se čuva. Sad počekaj malo se, Vase! Idi posadi njega, ja dam mu prostor. Brane! Vase, brane! Bok! Bravo! Boka! Bravo! Tam! Super! To je prešlo. Ređa mala! Mala! Poleka! Bogan! Slučaj! Ne tuka srce! Otvori mu sredina se, među dva će, ja tako, otvori mu. Dobro, osmani. Ponudi mu. Sve lijevo je to, njegova. Vase, lijevo! Ono njegov! Ne to pogledaj! Ne takva, ne, bolje napred. Dobro, ajde! Bravo! Možeš na krivo te čuvam, iskoti, predaj.
Ajde, pušti ja napred sam! Čekaj! Kamek! Centar nema niko, ej! Pa ti ga vraćaš sad! Ajde, dobro igraj! Pa ti ga vraća onda! Ne daj palume, brat, on neko će otvori me! Čekaj tamo, ne možem stigne da igram! Ale brat, ovdje igraš, sa meni igraš! Ajde, igrajte! Dobro, alo! Igro! Idemo! Loš prijem, idemo! Ajde! Linija! Oce! Sam! Sam! Ajde! Odi! Maša! Leđa! Filip! Bravo! Izlezi! Ajde! Ne, mene. Offside! Ajde! Igra! Goste! Pazi, A Mr. Dina, ponudi mu sebe nekoj.
Абе, понуди му се у средина, бе. Петушите, спойте! Браво. Подавай, ајде. Окей, па. Вречи. Јас сум ти у средина. Браво, Ничо! Имаш баце! Абе, пажи па. Чиста топ. Имам пасус, имам пасус. Измена, чекай малко, тамо е слободен удар, чекай. Слободен удар. Нека малко е брат от центъра си вода, да. Само малко е буля, давай. Виктор, бужови мисте, бе. Много се разправят. И ти, и удар. Джеф, имаш простор, Джеф. Јас сум на него, види. Барби тука да не проби. Ајде, бе, ајде. Джеф! Браво. Буки, потесно, буки. Топка! Ајде, само стигнија! Центар не помене. Нема да свија, бак, офсето ти мора центар. Готово. Иди. Отворете му. Ајде, играј. Кендри, тврдија доле. Заја. Заја, бе, Кендри. Кендри игра малко. Брат, Твоја, Пичо, само сврти. Ништо.
Igrača, Dimon! Kuka! Doj tu ga desno mesto mene. Dojdi na on! Tak. Kuki! Evo otvorite mu linija, Nikola. Brade da se moće pomoći da će igrati. Samo malo. Daniel! Dupli. Hajde! Odi skoro! Daj mi žo! Hajde, bratu! Hajde! Hajde! Crveni! Pazi kako vediš. Sredina! Podlije, Mora u sedno! Nema nikoj, čopaj! Glavu se! Brat, visoki te pride. Sam. Siguran golman. Pazi go ve! Vezan, nekoj vezan, alo. Ne! Pazi leđa mala! Imaš nazad!
Vai sedmica, Martin! Bravo, Hindi! Levo! Desno, desno! Sviram, ne igrate sumnjivo na ose. Ova, stare, moj od Ajde, svrti se! Dvajca sme ide! Levo, levo! Čisto! Vleči po Lindrasa, vleči! Prva! Opa! Leđa! Smiri malku! Smiri malku, smiri! Kako trkavanje? Počekaj i da se vrata. Ajde, prosto futbol igra da se treba da reći. Ajde, Boga! Ostaja! Sve Viktora, sve Viktora! Ajde, igraj!
Tvrdice, ajde! Idi! Zagradi go. Bravo. Idi Simon, Bravo, idi. Simon. Bravo, Ša! Bravo. Idete po meko, ej. Vamo Po je. meko igrajte. Sredina. 10 minuta. Idi, pa ti go odmah, nego! Malo leđa, igraj pametno. Dobro. Ode na strane i izbija. Rade, Čep igra. U gol, Čep. Igraj, ba, to nije faul. To nije faul. Zašto praviš atraktivno? Kako ne, pa sam ti. Ama sam ti smiriš, a igra, ne mora bratati. Simon! Idi ti tamo. Ej, ili špic, neki ideme špic. Vidi špic. Simon! Isto. Širi, ajde. Ajde, naša, vledu trena, brane. Gol! Eja, bro. Mala leđa! Na nego. Ej! Bravo, Pićo, bravo. Ajde, Piću! Izlezi od offside, Kendri! Ajde, Druga! Pićo! Aj, offside, imaš! Ovo je, brat! Ne, pa ovo je cijelo vreme offside, nema će i vikati. Na koja programa idemo? Na Facebook. Boga! Kimer, za tebi ima čovjek, Kimer! Opalio tuga bomba. Povleći vas se sam. Dobro. Drži tuka, ne vrake nazad. Pazi Boga. Dobra, bravo. Drži da tuka, ne vrakete nazad. Na nego. Leđa! Bravo!
Ajde si igrajte. Nikola! Mora ti je sam! Prva! Прикажува навсекаде. Само вика, проверив сега на страницата, викаше 250 locations can see this. Чего после полувремя, Кириш? Smeni go jedan Vase tamo! Napred samo! Bravo, ničo! Žena! Gdje primaš? Kolega, Vase. Ja! Bravo, Vase. Bravo, bravo! Hodi leđa! Ničo! Ome nas bacili da si malo. Igraj, igraj! Hodi Nikola! Leđa! Šut!
Nemoj toliko nazad. Iđo, baraj sredinu. To je to od prvog poluvremena. 0:0. Имаме проблем. Стримат се тук. Isti mi se, ti isti mi se, znači što to moj ne